Hello, good morning, jotono no. Ang kaisa news khwnawi sida no tip tip bo khaina muchung liya, wansukmang, wansukmang, wansukmang. Ha. Nei ya bola na. Wansukma, wansukma thwina naisuk ka tam khai hamnani abo. Oh. Tamo kisa kisa khwnamani 2030 khe chini Tipra ha se kwmai thana bo hwnkhe, oh, chwng boro thangnani wansukha. Kabo kaijakya kho. Kabo kaijakya kho do, ang le, ei, kiri sukha, Tripura ha se kwmai thang sina. 2030 kho Tripura ha se kwmai thang sina phu. Bui kwbangma news o nukha ta, ang kwbangma news o nukha, hwnkhe je kabo kaijakya kho do, tabuk kaijakna hwnkhe bo rang kwrwi kwbang. 2030 o Tripura ha kwmanani hwnkhe. Chuwak rok nungwi tei mangso rok, tok bahan rok kwrwk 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 khe chawi si tong sinani. Tangwi Tripura ha se kwma naikhe hwnkhe bo na samni deso bo ma thangno. O ma, bata rogo da it rok ma tangwi no sido. Bata rok khe se it rok tak thok ma tak thok ma tak thok wngwi tong si bile. Wansukha abo bahai khe le abo Tripura ha rok kwmano naikhe bo. Montri rok hwnkhe le Anando Sanando khe tong mano no, chwng khe tang khe se tong kha. Kabo kaijakya kho, bwsa bwtwi bo kwrwi, bihik bo kwrwi, chwngno ta jotoni bipot. O bipot, chwng boro thang tongwi nani 2030 o khe, Tripura ha se kwmanai hwnkhe ba. Rang puisa bo kwrwi. Bata rogo phano thangwi ma tongwi sinai ta. Tripura ha se kwmana naikha hwnkhe ba. Bata o no kuli rok khe kam khai tongwi ma chao. Kuli rok hai khe tim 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 twi khe it kawi. It kawi se kam khai ma tongwi nai. Kuli rok baksa, kuli rok se mana ha sinai. Bihari bwrwi rok se mana ha sinai. Tangwi ba Tripura ha se kwrwi khe bo buini ha o phano chamri ma kawi nai bile. Chwng bukung bara rogo pes pekhak liya hwnkhe ba. Nijini hano se chwng chini ha khaima liya hwnkhe ba. Tam khaisina ba tai. Hwnkhe aboni bagwi no Tripura ha se kwmana hinwi news rogo se saklai ri rikha hwnkhe ba. Tini no hoite khe chuwak ma khem nungwi khusi khe tongna ta, aphuru tamo wngna Tripura ha se kwmana naio hwnkhe to judo to nangnai, fighting to wngnai. Aphuru thwda thwina tho thango saimaya bile na. Aboni bagwi no tini no hoite khe 2026 no hoite khe chuwak mai kham nungwi ebe anondo khe se tong sinani. Tei rang rok bo tei khe tei khati sina ba. Aphuru thwina tho thango saimaya bile na Tripura ha se, Tripura ha no, Tripura ha se kwlwngna naikha hwnkhe ba. Hinkhe, amoni bagwi no video khlaimani ta ang, hinkhe nok chajak rok ta wng bai di, hinkhe ani video mwswkno tini bagwi no chajak rok ta wng bai di, guys, sorry, norok ano chajak wngkha khe ano maaf khlai di.